Nicolae husu ba membru militár sira atu labele mete hemu tua no han arbiru, tenke kuidadu saúde. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hato'o ida-ne'e liuhusi ninia diskursu iha misa agradesimentu loron mahein instituisaun F-FDTL São Miguel, kuarta-feira loraik, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Falur dala ida tan husu ba membru sira atu kuidadu saúde, liuliu iha hahán, tanba agora tama iha faze ida kualidade mundu nian, nune'e husu atu hotu-hotu han ho kuidadu. Nia rekoñese iha militár barak halimar ho hemu lanu hodi hamosu konflitu, nune'e husu ba ida-idak atu eduka nia an, respeita ba inan-aman. Ida be alimentasaun ne'e, ba ita-boot sira. Kuidadu hahán sira-ne'e. Hahán sira-ne'e. Sira be saúde militár ne'e hatene. Médiku sira-ne'e hatene. Ita ohin ne'e ha'u hatete beibeik ona iha públiku ne'ebé de'it. Ita iha faze ida be krueldade be mundu nian. Buat ida be hahán ne'e mak ita kuandu la suka, la tetu, esesu ne'e, estraga ita. Ha'u tanba médiku sira, ita-nia ba atestadu médiku ba imi, sira mós halo análize ba ema ida kada mate ida, kauza ne'e saida, kauza ne'e saida, sintoma saida maka oho sira, oho sira ne'e sira halo relatóriu mai, ha'u fiar, ha'u mós fiar katak ida-ne'e, ne'ebé kuidadu hahán, hatete família sira, labele be nasa, rotok de'it ho bi-moli, labele da'an de'it ho bi-moli, sedok de'it ho buat masaku la, ne'e, suka de'it uitoan. Ami-nia moris ne'e tanba be dieta uitoan. I depois problema ai-moruk, ai-moruk ne'e ita-boot sira hemu la dixiplina mak ne'e. Imi kontra fali regra. Tanba oras liu, la hemu fali, rai de'it iha ne'ebá, entaun ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé kuidadu saúde di'ak liu, i depois kuidadu ita-nia komportamentu sira-ne'e di'ak liu. Ultimamente ne'e ita haree ne'e, forsa ne'e mak ida ne'ebé ne'e, ida be lanu ne'e. Lanu ne'e, lanu ne'e buat ne'e sai tu, ita tiba, ema malae sira be tuur ne'e, hemu tua, na kalan to'o loro dadeer. Mas 4 horas hariis ba servisu, ema oin moos. Timor ne'e malae, hemu tua ne'e, nia mak jagoan liu fali ona. Nia mak soin liu, nia mak bonitu liu, nia mak riku liu. Depois nia sai tiha fali kirau boi bidu bá bidu mai. Depois hotu tiha nia sai fali fahi. Ita tenke eduka ita-nia an. Ita tenke eduka ita-nia an. Porque ita ema ida ne'e moris mesak, ó moris ne'e moris husi ema ida. Ema ida mak fó ó boot, ó moris naruk. Ema ida mak hanorin eskola, ema ida mak dada ó, ema ida mak influensia ó, sai ema boot, sai kaben-na'in. Ó mate mós ema seluk, ema seluk ida mak hakoi ó. Hakoi ó. Ne'ebé kuidadu ida-ne'e. Ne'ebé ó bele halo buat hotu, mas ó-nia be, ó-nia hahalok, ó-nia komportamentu iha ninia batas. Batas. Iha nia limites. Kuandu halo liu ne'e mak estraga sasán ne'e. Ha'u ko'alia ne'e nu'udar hanesan komandante sira-ne'e. Komandante ne'e. Ita labele repete beibeik mak ita-nia sala ne'e. Ita bosok ita-nia an. Ita atu halo sala dala ida, ita arrepende dala ida, ita, ya, deskuidu fali mak ita sala, ida-ne'e sala, oin sala, aban sala, oin mai konfesa tiha, komunga tiha, aban halo sala nafatin de'it. Ne'e ita bulak, ne'e ita la normál. Ne'e ita la'ós ema, la normál. Ema bele halo buat hotu, mas ida be halo di'ak, ne'e mak tenke halo di'ak. Ida-ne'e mak ha'u presiza. Tanba saida? Tanba buat hotu ne'ebé ita halo ne'e, buat tolu de'it. Deus, pátria i família. Ne'e mak ita halo ne'e. Ita fiar iha Maromak leten no aas bá. Depois mak ita serve ita-nia nasaun. Depois mak ita mós, ita-nia família suporta ita para ita bele sai servidór ne'ebé di'ak, sai ema ne'ebé di'ak. Sai ema di'ak. Ida be terkenal halo krime mós terkenal, mas naran la di'ak. Terkenal buat ne'ebé halo di'ak mak importante. Aleinde ne'e, nia parte mós husu ba militár sira atu nafatin hakru'uk ba hierarkia komandu, no labele sai tua-teen, depois kria konflitu iha baze. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.